Topa kammal pulak ding Pasian tapa, a thakin a khut bengna Topa tawi lai dih ni ei. Lungdam mahmah ei. En leng kum 25 khawng pha le kilawm mah maw? 25 khawng pha le kilawm. Ai ang, tate bel 30 bang a pa bel ta in cin maw? Amah 25 khawng pha le kilawm hi ci. Ken nuam ingin ka kimuhna uh, ka kankante a masa le a nunung zong hi mah in cin 2003 kum hi. Tua pen khatvei kimuhna in thei ingin. Tun ka mit kha ka bawlbawlte kimu lian, tua tungah kimu sitset thei. Ai ang ka kihona uh zong tel lo. Ai hangin ah thu le la pen bel Kimnu in hong gen in, Topa ompih dan teng gen takte, tua hi mawk leh hih lai pha loin ka lai ciah thei lo ve ci a. Tutungin ah i lunggulhna bangin ah Topa na semin, Topa hoihna tampi tak amau tungah kilangin, a na vakte, innkuante, mimalte tungah i lungdam. Amau pen nilai ni ciang mah i kiang om ding uh maw? Tua ciangin ah Bowling Green lam manawh ding uh hi cih tua zong gen nuam mangin, nakpi takin Topa in a lamlahna bangbangin ah, Topa kammal teci panna zong pulak dingin Pasian tapa tuni-in ah Topa min tawh hun a piang in lungdam hi. A masa in i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Lamdang sa mahmah ing, nuam zong sa ing, i Pasian zong hoih lawmlawm sa ing, i biak Topa in minthanna ngah ta hen. A diakdiakin a siapa, tua cih mah bang kitel veva ngei lian pha lo. Ken bel siapa tel peuhmah in ah, nasepna Zosiam nasepna tuate hih America pai ma khawng a Topa nakpi tak zatnate zong thei in ah, ahi zong kizin in ah om lo hi phial mah taleh, tuni hiah kong din theih nadingin Pasian man vai hong hawmin, a diakdiakin Kimnu ko i mo hong hi kha in ah, halleluiah. In New Mexico panin ah Kimnu, tuate Singpite, U Hau Dalte, U Cin Haute, Lunpite, Kimpute maw, Paute tawh kikum khawm in ah, tua khit tak ciangin ah hih lamah lam hong vang thei in, nakpi takin tuni kong din theihna New Mexico innkuante tungtawn a Topa geelna i man in ah, tuni zong lai-ah hong etkhak zenzen le New Mexico te innkuan Jesu min tawh thupha hong pia ung ei. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi. Tuni-in ah i biakpiak sungin tampi tak Topa in hong lak in, dente zong kong gen ding a, BZCC pawlpi a phuankhia i Pasian hoih ka sa hi. Hei, halleluiah. Bek tham lo in ah BZCC pawlpi kem siapa bek lo, sianu bek lo, innkuan hoih penpen hong pia ahihna nakpi takin ka phawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Bek tham lo BZCC pawlpi mi upa, upate ahi zong, khangnote ahi zong, nupite ahi zong, makaite ahi zong, Sunday school naupang khempeuh Topa in a hoih penpen hong pia ahih lam tuni-in Topa in hong phawksak, Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian pawlpi kem sia le innkuan hoih mahmah hong pia hi. I phawksa ban a phawk tek ni, halleluiah. Siate lam pan zong pawlpi mi hoih mahmah hong piakna amah a phawksa ban a phawk ngiat dih hi hang. Pasian hoih lua hi. Topa in hong phuh a pawlpi Topa in na lianpi sem mawk hi. Nakpi tak lungdam hang. Tua khit tak ciangin ah, ka gen nop lai pakna ah pen, Pasian in ah eite pen nakpi takin thupha hong pia bek lo in ah, tua kikholhkhop sungin nilai ni nong tung in ah tu ciang mahmah zong tampi tak hampha kisa ung. Kha thusim tampi tak ngah ung. Den in ah biakpiak sung mahmah in zong nakpi takin ah, aw, ka lungdamna hong khang ngiat in ah, aw, Pasian in hih teng tawh hong kimusak zenzen Topa geelna lian lua si maw ci-in ah Topa min nakpi takin phat ing. Thumvei kong paina hi a, a masa in kei guak, a nihna ka innkuannu tawh, tutung a thumna pen thum hong pha ung a. 2019 kum in zong un mahmah in ah hong pai thei hi zenzen lo, biakinn nei nai, ku pai hin lian nai lo. I biakinn le a tual bang ka zi ka ta ci zen in gengen e. Hih peuhmah lamdang lua hi. Biakinn hoih tam mahmah hi. A hiang lamdang lua hi ka cihcih hi in ah, tua mah bangin Topa hong lah pawlkhat te zong den lamte hong gen ning in ah lamdang mahmah hi. I pawlpi Topa na sem hi. I pawlpi a khangsak Topa hi. A lamto Pasian hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah. I Pasian pen a henton Pasian hi lo hi. A lamto Pasian hi. Hei! Tuni in ah den a i zaksa mah bangin, siapa gen zaksa mah bangin, i mawhna hong zongzong Pasian hi lo a, i mawhna sunsun hong maisakin hong lamto Topa hi. Tuni nakpi tak nuam mawk hi. Bang hang hiam cih leh hong it penpa mai-ah paite hi hang. Hong it penpa, i mawhna hong maisak, thupha hong piapa mai-ah a omte i man hi a, suakta lua hi hang. Nuinui mah hi ing. Ahi zongin ah worship ten deihtak makaih laitakin ka khitui luang ziahziah in ah kihih zo lo hi ing. Bang hong lak mawk hiam cih leh, Zogam dena tua i lasak, ko ngah pha lo e, la thak pian hi na. A tawpna lam pian hi maw. Na khempeuh hoih a cih pen ah, na khempeuh a kicingsang pia cih laitaka i Zogam hong musak e. Zawngthal bek a pianna Zogam. Hakkol tawh van i puakna. Tedim kim bang ci leng, hol zuak in i hol i khut takteh antang kilei in tua tawh i belsuang in i inn ngakte na, tua hol zuakte hong tun a ngak gam hi zen a. Tu ciang dongdong hong ka tei-a a tun lohna Zogam cih pen hong phawksak in. Ahi zong tua lak pan Topa in hong lamto biakinn hoih pen a, halleluiah. Puansilh nikte hoih pen, mawtaw hoih pen tawh hong tuangsak cih pen den in ah nakpi takin Pasian i phatnate tungtawnin ka khitui hong luang ziahziah, ka lungdam mahmah hi. Leivui pan hong lamto nin phuan bang domto Topa in minthanna ngah ta hen. Tua banah ka lungdamna lian lai khat ah pen bang hiam cih leh, na innte hoih mahmah hi, na mawtawte hoih mahmah hi, na melte zong na pong ceucau ta hi. Halleluiah. Boss vive tu hi. Siampi vive tu hi. Ka ba caw, halleluiah. Nidangin a Korea menta i cih khawng, Korea menta mi i cih khawngte, Sente tawh kibang i cihte pen hiah tuate sang hoih zawm ta. Ho, khut bengin Topa phat ziahziah dih ni. Lungdam mahmah in ka lungdamna lianzaw pen bang hiam cih leh, na inn na lo na mel hoih uh, na style na smart ciahciah uh ka lungdam a, ahi hang i biak Pasian mai-ah nong kilui pen ka lungdam pen hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua mahmah ka lungdam hi, ka lungdam ngiat hi. I inn hoih ding, i lo hoih ding, i mawtaw hoih mah ding, i tate hoih mah ding, biakinn ah Pasian mai nong kilak kei leh hih pen sorry ve, kong lungdampihna pen kiam ding hi. Ahi zongin Topa mai kilak mawk hi hang. Pasian kiang a naite amah nai kik Topa hi. Lungdam pha mahmah hang. Tua ahih manin ah i Pasian nakpi tak hoih ahihna leh, tuni-in ah Topa i lemsak hun ah, maw, tua Topa in hong kimuhsakna nakpi tak ka lungdam hi cih leh, tu sungah i kikholhnate tungtawn nakpi tak hampha ung cih tua teng hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, khat lai-ah siapa pen a sungah an thak, khan thak tam mahmah cih pen ken mu ing. A gen nop zong phul ziahziah. Tua ahih man hih lai pen bang diang sawm pak ngam lo kai vuam cih leh, gospel na khauh lo mahmah, camp zong nei den, vai nei den, gospel 488na hi zen kai ve ua. Halleluiah. Tua ahih ciangah siapa zong a gen nop tam mahmah ding ciang ngaihsun. Ahi zongin a sa limci pen mah, a sa bak limci pen mah, a sa phei limci pen mah, a sa bak tuni-in hong hawh mawk hi. Hei, halleluiah. Siapa in zong sa bak lianpi na ngah ta hen. Nipi ni zingsang hun limci pen hong pia mawk hi. Tuni-in ah nakpi tak ka lungdam hi cih tua teng a masa in hong gen nuam ing. Tua leh tuni-in i kikupkhop ding Topa kammal, kikupkhop ding Topa kammal simna nei masa ni. Topa kammal simkhawm, hong sim ning in ah. Korintu masa lian 2 a neu 7 pan 9na. Tua ka gen pilna thu pen mite theih loh dingin Pasian in a ipcip Pasian pilna thusim hi a, eite minthan nadingin leitung pian ma pekin Pasian in a na koihsa thu ahi hi. Hih leitung a uk mite kuamah in hih pilna thu thei lo uh hi. Thei hi le uh, a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in na kigelh hi. I sim a kammal tungtawn Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thulu ding pen kuamah in a muh, a kimu ngei lo, a kiza ngei nai lo, piang ding up loh khang kizuih thupha. Khat vei hong gen pha lai ning. Muh ngei lo, za ngei lo, piang ding a up ngei lo khang kiguizuih thupha. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. I ci khawm dih maw? Muh ngei lo, za ngei lo, piang ding a up ngei lo thupha ci dih ni. Khat, nih, thum. Muh ngei lo, za ngei lo, piang ding a zong up ngei nai lo thupha. Khat vei lai. Muh ngei lo, za ngei lo, piang ding a zong up ngei lo thupha. Hih thupha tuni i tan ciang Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni hih kong sim tak ciangin ah, aw Sia Kap in hih thupha hong gen dihdih si e ci kha ni uh teh. Ken zong a mun khatah hih thu gen ngei ing. A hiang tuni i sep dan ding pen a lamdang a hong pai mawk in ah, tua khit tak ciangin ah hun zang pong mawk hi lo zaw in thupha puak danin Topan hong paisak. Tua ahih manin ah tuni in ah za ngei loh thupha cite, a thupha ka gente i mawtaw, i taih in, i khamtang, i nguntang, a dawlate mu kha nuteh. Tuate zong thupi kei cihna hi kei in, tuate pen a laihpuai neu hi a, tuni muh ngei loh, za ngei loh Topan hih lai munah hong gensak thupha in ah na ciamteh ing in ah, tuzan ka ki-apna tungtawnin Topan hong lahsa ahih manin ah, hih pen sermon pongman sangin ah i ngah ngei nai mahmah loh thupha, halleluiah, a piang ngei nai loh thupha, piang dih up loh thupha, Pasian leipian ma pekah a koihkholhsa, tunin tua tawh a ciah ding hi hang, halleluiah. Nambat khatna ah innkuan kim pianthakna thupha. Hei, khut bengin Topa pahtawi ni. Thupha kidawhdawh in ah kham le ngun. Tedim om lai pekin ah Joseph Tuangte tawh dollar hawm kei hi ung. Kamsangte zui aw, Yangon dong dollar kihawmin, tuate zong haivai tawh kidam bang napi in dollar pen kine hi. Inn thupha, Yangon ah inn thupha, phone thupha kihawmin kamsangte tungtawn. Ahi hang a kician den kei khat pen innkuan kim pianthakna. A nihna Pentecostal pawlpi i hih manin ah Topa hong gensak. Khatna innkuan kim piangthak lote pianthakna tawh ciah ding hi hang. Halleluiah. A nihna ah kamtuam pau ngah kim ding. Halleluiah. Hih banga kamtuam pau ngah ngei lo. Ahih kei leh khem lutlut in piangthak thei mahmah lo. Tuni in ah pianthakna bukim tawh ciah ding hi teh. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah kamtuam pau ngah kim innkuan hi ding hi. Tua khit tak ciang a thumna pen Pentecostal i hih manin maw, biakinn khempeuh kigen thei khin khol kei kha in ci-in ah Topa hong hihsak hih lai mun lian a ding pen kha sung bual theihna thupha. Halleluiah. In ka gen theih zel mah bang inn kician nei kei ung, mawtaw kician nei kei ung, sum le pai zong tua bang nei kei ung, pilna kician zong om kei. Ahi hang ka lungdam mahmah, ka gen ngaungauna pen ka hoih man, ka phat man uh, ka ki-ap zawh man hi lo in ah, innkuan guk pha in ah ka innkuan un piangthak kim ung. Tua pen angtang mahmah, lungdam mahmah ing Pasian tungah. Nihna innkuan kim in a neu pen dongah kamtuam pau ngah ung. Halleluiah. Tua pen ka lungdam khop mahmah napi in a thumna kha sung bual thei ung. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Tua thupha tawh ciah ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah kamtuam ciang tawh khawl lo ding hang a, kha sung bual ding hang a. Tuni in ah America zinna, nikum lamah kong zinna, tutung ciangciang ah zong khana na tam peuhmah hi. Khana cih ciangin ah a kha khat tang vetse in kui tung lo ahih manin ah, a kui tun loh manin nana zato lak a natna kithei mel lo tampi tak om a. Tuate pen kha a kui tung dong bual ding thupi hi. Kha pen paktawng ahih manin ah, mite in kha mite gilo, kamtuam ngahte gilo, kha sung bualte gilo a cih pen an bepi uh in ah min laklawh, a min laklawh in suanin i nekte i sung lamah lawmte pau le stay su tam peuhmah hi. Min lawh ahih man kibuai mahmah hi. Tua ahih manin kha tang lo phamawh lo. Na tan vet khit a, a kui tung dong na bual kei leh tua in ah a sawt loin lenggah um, savun um lui sungah lenggah tui thak kikoih tawh kibang ahih manin ah, a sung pan puak kham ahih man, na kha hong na ding a, na lungsim hong na ding a, na taksa hong na in ah, na sipuai thih ta ding hi. I sipuai thih ta mawk hi. Tua man kha bual nangawn a taktakin kei subject taktak tu ciang kong pai thun ka zazang ka subject taktak kilut thei nai lo. Bang hiam cih leh Israel mite Kanaan gam a lut teh, Kanaan gam a lut khin Jericho kulh zong cim khin napi in, a hiang bawngnawi khuaizu pen ngah thei mahmah nai lo mawk. Galnam sagih na om mawk hi. Galnam sagih do nadingin ah Topan pawi sagih hong khamsak a, pawi sagih zawh nading ei kha mite pen kha sungah hual sagih dong a bual kul a, tua hual sagih in pawlpi sagih a lahna hi ding a, tua takte nin banna om lo, satonna om lo. Billy Graham in bang ci hiam cih leh, Doctor Billy in a dam lai in ah, vantung gam malem na muh nop taktak uh leh ka innkuan vua nong pai in ci mawk hi. Halleluiah. Innkuan kik ding un mahmah, hanciam semsem, suk semsem hi mawk ai ve. Ahi zongin ah kha sung bualna, siana kap ka phawk mahmah na khat pen a man, hiah siate in zong, siate khua ahih manin ah bang hong gen hiam cih leh, Peter uh a kapsak ngeungeu pen akpano ci lo hi ci. A khuan kisin zong ci lo hi ci. Aklui a khuan takteh Peter uh pen kap ngeungeu hi ci. Tua man i khabual pen paktawng lo ding a, A kui tung ahih tak ciangin ah mite kikhel ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Tua in ah, tuni i thupha dawh ding, i thupha dawh ding ci mai ni maw. In ah, kei gen lam pan hong kiciat lian khol kei leh zong hih a thupha ngiat pen Topa in ah hong pia hi cih tawh upna tawh i ciahpih ding deih lua ka hih manin ah, kha sung vualna a pak tawng hi lo ding, kui tung vualna pen tuni tua tawh ciah ding hi hang. Khuak tawh na dawh thei uh teh, lungsim tawh na dawh thei uh teh, khut tawh na dawh thei uh teh, den ciangin zong ki-apna khat zong bawl ngiat mai ni in ah, hun mailam ding kigel thei lo ahih manin ah, Islam bek khawng i dawh phial zong bang i dawh phial ahi zong maw, prophetic action ngiat tawh, kamsan action ngiat tawh i hih nop leh zong tua thupha tawh ciah ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah, pawlpi a ding, tua pawlpi a ding tawh kisai den da i sermon ma zen maw, a diakdiak hih teng gen khin leng i hun a kicin phial zong ka lungkim in cin, ka gen nop bel tam peuhmah pianin maw. Tu laitakah hong awksak den teng pen phel mahmah huai sa lua ka hih ciang maw. Khat veve thungen kikhawm tengin tawm khat za khin hang in ah, tuate pawl ka subject ahih ciang gen nuam lua. Siapa zong tutung ka kikup uh pen, ka kibuh pawlkhat pen kituak lo mahmah e. Aman mailam ding ka lungkham ciang, ka lunghimawh ciang, Pasian in nang mailam na lunghimawh sia ziang ka vanglian khut pen dongtangsak teh hong ci ci mawk ahi. Tua khi pen tu laitak thupi mahmah hi. I up loh ciang, i muan loh ciang Pasian pen heh bek loin ama nasepna a khaktan suak e. Tua vai pen a nak gen nuam lua hi zezen ing. A hiang i thuphate gen lai phot dih ni. Tua khit tak ciangin ah, pawlpi tawh kisai, sianu ahi ang pai zelin nilai ni, nili ni, nilai ni, nilai ni in ah, kei nili ni ang pai in ah, khuang tum kei tuate thungen khawm ni ci ka nget khop sung uah pawlpi vai maw, vai dangte gen kei ni in ah, pawlpi vai tawh kisai pen, guai, sianu na pen pawlpi Pasian a it ngaungau Topa in hong puak nang thungetpih un ci ahi ve. Pawlpi a it ngaungau Topa hong puak o ci ding a, Topa nang hong it ngaungau, nangmah nasem nuam, nangmah mah hong bia nuam ngaungau hong puak o ci dia, hong puak o cih ka kam pen Pasian hong laihsak e. Hong laihsak in hong puak o hong cisak lo in ah, a nungta Pasian, a man Pasian, a hing Pasian, vanpi leipi a piangsak Pasian bia dingin hong paita vo hong cisak. Hei, khut beng Topa pahtawi ziahziah dih ni. Ka kam pen hong kilehbulh e. Sianu kiang zong, innkuante kiang zong, hong puak in, hong cisak nawn ken, hong pai vo ci-in hong samsak ta hi. Halleluiah. Tua pen hong bangci samsak lai mawk hiam cih leh, leilu leitaw pan, Kawlte pau leng a yat lei miatna pan ci mawk, leilu leitaw panin tua khit teh Zomi honpi khat kimu hi lel e. Halleluiah. Tua khit teh bang hong om, mikang mivom zong om, muksah sam kilom ei. Halleluiah. Um ngam ni ei. Halleluiah. Hong om ding. Tua pen lamdang peuhmah e. Topa hiah ci-in ah, pawlpi mi ding nang in ngiat ci-a a kigen kim lai pen hong puak o, hong tungsak o, Jesu min kong ngen uh hi ding pen ngen hi nawn lo in ah, hong pai ta vo. Halleluiah. Nisuahna ni tu bang pai ziahziah ta vo. Mikang mivom hong pai vo hi mawk ahi ve. A tua laitak mivom muksah hun khat mu, samkil pha lua kisa. Halleluiah. Mikang zong mu, lamdang peuhmah sa. Tua pen ni khat ni ci ni. Ahi tek tawh gen leng i maban neu cik sot te hi kei ka. A nihna ah, a ni nih ni teh, siate tung bel na gen, na lep pak ka hiam aw khat hi na. Topa na hih lai pen biakna phualpi ci lo, gupna genna phualpi ci lo in ah, kha phualpi hi ci. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih ciangin lamdang sa mahmah in ka ngahna le hih i kalsuan zia tu sungah ni nih ni thum i kikholh sungah pen ken tua mu masa, tua ngah masa a hiang a, a ci ni en nai lo. A hiang i kikholhna tungtawnin pen kha phualpi thaitan hi cih pen tel kai ve. Kilawm hi cih pen thei. Kha phualpi cih banga gupkhiatna genna phual zong hi ding, siangtho nuntakna genna phual hi ding, na lamdang lahna phual hi ding, nungzui suahsakna tentan phual hi ding. A tuate khup pen kha phualpi. Tua ciah kha tawh kalsuanna phualpi dingin dena ka cih pen kha kui tung dongah biakpiakna. Halleluiah. I biakpiakna nawngkai zen ding bel hong hi lo dingin, Cisen in ka tate bangmah a bang khat lo hanga hih Yangon a te hite hi ta leh, Topa biakpiakna bel nuam a, kammal zong nuam a, a kha lian khat pen, a kha lian pa a sei dei hun pen tom lo mahmah in kham zo kiang ci gen mai nin maw. Ka cih teh a tua pen ei pawlpi lo ahih manin na kham theih ding na om ding uh hi ci kai ve maw. Bem cil ei kha sungah tom le sau le pen kha sung vualna tawh a kipai photphot ahih cianga in laklawh peuhmah hong ci thei maw. Tuni hih lai-ah kha kui tung ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua khit tak ciangin ah pawlpi a ding maw, i um ngam diam thei kha ngei. Mawtaw, pawlpi mawtaw nei i ve. Topan pawlpi vanleng. Halleluiah. In, hih thuciam thak sungah pen amah ei thu um mi khempeuh pen Pasian media i ve. Leitung mite pen ahi leh, leitung media tena bang gen hiam cih leh, leitung media ten a piangsa thu gen ahi ve. Oh, Ukraine a bang piang, Russia bang piang, Kawlgam a bang piang, Kawlpi a bang piang, ahih kei leh hih breaking news cihna, hiah thu mawtaw kitai bang a piangsa lianlian gen. Pasian tate thu umten a piang ding thu gen. Hei, halleluiah. A piang ngei nai lo hong piang ding thu gen. Sermon kawmkawm hi pah ni na. Elijah in ah kum 3 le a lang guah zuk het loh laitakin ah, daitui khat zong a tak loh laitakin Pasian hopihna za ahih manin ah Ahab kumpipa Karmel mualbul a om pa kiangah bang gen mawk hiam cih leh, manlang takin Ahab kumpipa taito, taito, guah zu ding hi ci. Na khai vai lua, daitui kia lo, ganteng simang ta, luiteng kan mang laitaka guah zu ding hi a cih mah bang Ahab kumpipa mualdawn a tun man guah in lap hi. Ka awi dan. Halleluiah. A pian ma lametna om lo laitak a pulakte pen ei piangthakte, Pasian mediate hi. Tua ahih manin ah hih muh ngei lo, zak ngei lo, piang ding i up loh thupha i lakna ah i kepcing nadingin bang kisam hiam cih leh, a piangsa tawh buai lo ding, tu laitak buai lo ding, mailam bek en ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu-in ah kha phualpi Topan ci hi. Tua khit takteh vanleng, tu laitak ka theih khialh kei leh ei mi pawlpi a vanleng cih bang zong, hih a system pai dia, America ki-ukzia zong neih khuan om maw om lo zong thei keng. A hiang kupai hih BZCC vanleng cih khat pen hong kilang mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a pian nai kei leh zong policy hong kilaih in cin hong piang inteh. Halleluiah. A piangsa hi leh a piang lel inteh. A hiang a nuai lam en kei ni, tu laitak en kei ni, mailam en ni. Mailam i et kei leh piang thei lo hi. Nente mailam vai hong nak gen nuam lua kai cia, hih ciang hi suk ni. Tua leh thupha, pawlpi thupha a bel kha sung vualna phualpi ding. A nihna pen bang hi ding hiam cih leh, den a i cih vanleng kupai, pawlpi vanleng om ding hi. In, hih pen tun leitung bupin na en kha dei ve maw? Sia kap ci dingin hong pakta minte, hong telkhial minte, a hiang Pasian hong gensak ahih manin a gen hi. Tua khit tak ciangin ah inn vai pen, siate om ta cihna hi peuhmah kei in ah, mun khat pana siate inn neih nai loh khat za kiau. A hiang a ken siate le hih i pawlpi nasepna zai mahmah mu khin, lamdang sa peuhmah. Tua le, inn a neih nai lohna ka zak kiau ciangah tha ngah lua e. Pasian nasem taktak hi e. Halleluiah. In a hang tampi zong om inteh, a taktakin Zosiam nasepna khong, tuate i sepnate, i pawlpi nasepna ka muhteh, tuate i yathu ci leng, leitung vai a gen pak leng, president, nikum lamang secretary mah tawh hi na cih khong, hih a inn om lo cih pen lam khat pan credit cing nai lo zong hi kha thei. A hiang siate taktakin ah, i pawlpi taktakin siate adingin kitom kei leng ngah khin mahmah kha ding. A hiang tuni-in ah Pasian nambat khat koih a, Kawlgam a khamangthangte le thu um mite nambat khat koih hi cih pen kimu ahih manin ah, tua zong ka tha ngah mahmah hi a. Ahi zong tua ngaihsun zong hi lo napi in, hiah thunget sungin ah siate inn ding Topa musak hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Ahi zongin a ni masa ni hi in ah siate, hiah sianu kia zong gen in ah, inn pen kimu in a hiang a tunglam kimu kei maw ci. Tua le khatvei ni takteh, tun bia ama hi, a chini ah hi zong hai pau si zong ci khat nu cin maw. Bang hiam cih leh America i chini khat ah inn mawng neih theih zong hi khol lo kha ding. A hiang Pasian in ci peuh le ahi hi mai e. Halleluiah. Tua ciang khatvei a muh dan a pen, ci se ni na hi ka sungte hi, ka lawmnu i ute pen Tulsa inn thak na nei in hoih lua mahmah. Amau bel ta nei kei ci cian ni hi na, a hiang a inn uh hoih lua in ah. Tha nih sen hi na hiang tha khat bek ahi ve. Tua dan pongsan dek a mu in a hiang tha nih tha khat bel tel keng in, inn sang inn menmen hi lo. Tua thupha zong tunin Topan hiah i pawlpi hong pia. Halleluiah. In ci ni inah tua khit tak ciang inah mi mimal a ding inah dena kha lamah maw piangthak kim ding, kamtuam paupau thei kim ding, kha sung bual thei kim ding cih pen hi. A hiang tunah i mimal a dinga pen a laihpuai ci ding hiam naw, a khavai ahi naw, khavai zong hi veven. Ta nei lo ten ta nei ding. Halleluiah. Tua zong Topan hong pholak. Tua khit tak ciang inah i khangnote pen mual sagih, seven mountain maw, government mountain om, media, tua se entertainment maw, tua khit ciang inah religion mountain, tua khitte mountain sagih om ahi ve maw, education mountain ci. Mual sagih a tai ding pen Topan ah hiah a mong dong ang koih ding. Gentehna pastor bek bek va hul sep ding sam lo, evangelist bek va sem ding lo. Pawlkhat akasa lam a tai ding, pawlkhat ciamai, pingiai ciamai lam a tai ding maw taw. Seven mountain ah tai ding a Topan tua thupha ang luangsak. Tuan i khangnote pen nasia mahmah ding. Halleluiah. Tua pen, tua thupha pen Topan ah hong piangsak ding. Tua ahih manin a Pasian a biakinn sung bek a sem cih hi peuhmah lo inah i sepna sansan ah Topa minthanna hong om ding hi cih hih teng bek ka na ciapteh hi inah. Tua ahih manin hih tawh kisai inah koici dana bangci kepcing dinga koici leh mitmuhna kilang ding hiam cih a ni a mah pawlkhat kikumsuk dih ni inah. Tua khit tak ciang ah tunah bang hangah kisit lo ding, bang hangah i vekpi a piangthak ding, bang hangah i vek a kha gam lut ding hiam cih leh Paikhiatna a lian 10 a neu 9 sungah Mosi pen Pharaoh kumpipa na khaktan den ahi ve maw? Na khaktan den kei inah. Tua leh hih gamah bel lel ve vua. Tua leh nu le pa pai vo leh. Nu le pa paisak. A hiang nu le pate na, ka tate zong tonpih ning ci ahi ve maw? Tua leh a tate tonpih ding a cih tak ciangah a tate na, tate tonpih ding cite Pharaoh kumpi a phal lo zel, phal lo zel ahi ve. Tua tak ciangah Paikhiatna a lian 10 a neu 9-na bang gen hiam cih leh, a teek a khang, ka tanu ka tapa bek hi lo inah ka bawng, ka lawi, ka sial zen mah tawh, ka tuu ka keelte uh tawh phimbil tawng khat zong nusia kei nun, pai nung ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin Satan hong khak ding hi, nu le pa piangthak peuh lo hong ci kha ding hi. Ahih kei leh, aw, khangnote piangthak bel nu le pa piangthak lo hong ci kha ding hi. Aw, piangthak mah ding a hiang i neih i lamte bel Pasian a ding kei hong cisak ding hi. A hiang a khang a ham ahi zong inah, a bawng a lawi ahi zong, a tuu a keelte khat zong sit loin ka paipih ding uh hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia dih ni. Halleluiah. Tua ahih manin Satan hong khaktan, hong khaktan mah ta leh hong khaktan zo nawn lo ding thupha tuni hong luangta ding hi. Tua pen singlamteh pan hong kipan ding a, tua singlamteh thu a ki-imcip thusim pen eite pil nading, minthan nading, BZCC pawlpite hauh nading, minthan nading, gualzawh nading. Halleluiah. Leitung ukpan theih le vangliatna singlamteh tung that lo ding ci mawk ahi ve. Lai Siangtho siamte na gente singlamteh tungah Jesu a sih ding laitaka dawimangpa i vangliatna pen kisuah puan mah kisuah mawk ci ahi ve. A kisuahte lau lua, lau lua, kai ciah dawimangpan zong pen, tua hi leh Pasian tapa na hi takpi leh hong tuaksuk kik in ci. Jesu, Topa Jesu in pen a sihna tawh dawimangpa i vangliatna khat lumlet mang ning cih pen aman tel lua ahih man tuak loin gualzo takin a zozo hi hong ci ta hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia. Halleluiah. Tunin nang le kei a ding i hauh nading, i dam nading, gualzawh nading, hell sung pan suahtak nading, khangkik uh i thupha ngah dingin singlamteh tungah Jesu in zawhna hong pia khin ta hi. Tua manin Lai Siangtho simna leitung ukpan thei hi leh singlamteh tung that lo ding ci zan ahi ve. Na that khin ahih manin tua thupha pen kikhel thei nawn lo a, Jesu thokik ahih manin tua thupha eite tungah hong tung hi. Ahi zongin tuni a cian lai i ngah i muh nai loh dena i cih teng pen Topa in a lamdang takin na hong sem in ah, Topa hoihna, Topa vangliatna i ngah nadingin a thupha la masa, a thu hong pha photphot ding hi. A thu pha phot lo a inn i lei teh, a thu pha phot lo a mawtaw i lei teh, tua in piahtana piangsak a, a thu hong pha phot peuh leh a hoih pen hong piang ding a. Tua in Pasian a it mite Pasian gelkholhsak ci. A gel pen nang a ding kei a ding bang hun a gel hiam? Bang hang a kei Kawlgam pan bangmah zong mitmuhna om lo khat pen hangsan tak hong awng ngam ka hiam cih leh, Kei hihte tung kinga lo in singlamteh tungah kinga. Halleluiah. A thokik Jesu tungah kinga. Bang hang cileh Pasian na khempeuh hong sepsak zo cih tel cih ta tel. Halleluiah. Tua hi cianga Pasian na lian sem inah, mawtaw tua zah i nei leh, inn tua zah i nei leh, ci hi zenzen lo in gualzo taktak i cih pen Jesu zawhna a telte pen a gualzo pente hi. Lai kia lai hong kisai masa lo zaw in, tua khit tak ciangin ah, i nasepna sinpi sinpi lo hi masa lo zaw a, tunin Jesu zawhna pen eite zawhna hi ziau hi. Halleluiah. Tua mah a ki-imcip thusim a cih pen i pian ma ci ve, lei piang nai lo nang a ding kigel khin ta hi. Hih biakinn a kilam laitakin zunbuk, anbuk koici hih ding, kongkhak koici ding pen estimate hoihtak kisuai hi. Engineering te suai khit teh lam hi. Nang na pian man Pasian in a vek pen gel khin ta hi. Halleluiah. Tua hong gel pen zawng phen pha ding, gawng phen pha ding, vom phen pha ding, mi bang lo ding hi lo a, eite minthan nading hi. Halleluiah, halleluiah. I minthan nading ngiat a Topan na a sem hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua thu tawh nakpi takin ah i teltoh leh mitmuh nang kilat theih nadingin tunin nambat khatna ah dena kong gen kong malep khat pak ahi Pasian media i hih ding thupi hi. Leitung media in ah a beisa gen hi, dengdeng cin gen hi, thuneu lo hi. Ei Pasian media ten tulai thu gen lo ding, a beisa gen lo ding, hong piang ding thu bek gen den ding. Halleluiah. Gen den a cancer natna nei khat nei leh, ka cancer pen suk semsem, na semsem na cih leh tettan kitu dingin ah a sawtte sawt semsem ding. Ka lawmpa kam namnam veu ci a, a vengnu in ah, nang a bel phadawm lai, kei a sing a suang sat lai a. Khat in gen phei leuleu. Nang a sing a suang hi leh thu khat, ko khuazang a hong kiko liang a maw, ka maizum peuhmah. Tettan tu om e, tettan tu lai ding mawk hi me. A beisa gen ken, tu laitak gen ken. Innkuan nopci lo mahmah, nupa kitukalh gawpa na om laitak nangawn a, innkuan nopci pen hing na cih pen Pasian media hi. Halleluiah. Tua ciang tu laitak Kawlgam hi nai ci teh lungken hi teh. A beisa en ken, tu laitak en ken. Kawlgam pen, mailam a Kawlgam pen en thei ta ka hih man ka lung muang mahmah hi. A cin in pia lo hi. A hang Pasian in sem thei mawk hi. Ka sanggam, ko unau sagih hi na, kei nambat nihna hi a. Tua, ko guk teng piangthak hi in, nga in Pasian na sem ziahziah in ah, ka nau tumpa uh pen, ka sanggampa khat pen, piangthak lo bek hi lo in, zu nen, a zu ne bek hi lo in ah, suk peuhmah e. Silak tata va pai nuam se. Tua ciang khuata a om hi ciang kahlei, sigalte a tuk giap ding ci, zong a khut buan liang in ah kahlei buan na zut zen e. A kahlei ban teng buan zut in sigalte ciah ding kitawtah ding a ci zen e. Zu ne hi thial le phamawh kei vio. Tua pen ko piangthak teng Pasian na sem ngai ciang thu ngen, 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 ngen. Suk semsem e. Ko khua khat a om in ah, ka khua bel Saw Woi Sin hin maw, ka khankhiatna uh. Amah Saw Woi Sin hin. Tua leh ka siate uh khat hong pai, ka lungsim ah suak lo mahmah ciang lawmnu tawh, bangbang ahi zong sanggampa ding thu ngen dih ni na ci. Ka vek vua bel thu a ngen ngen. Kem zong puakpuak. A piangthak tong kibang in a ya, than kik bang e. Tawm khat lawp in a, ka mai nipite san biai buai zel e maw. A khua sung teng awng zel e ciang haksa peuhmah hi peuhmah cin. A hiang Pasian a ni khat hong lak. Halleluiah. Ai na, hi lawmnu tawh antang thu ngen photphot nei cin. Ni thum ngen dinga ka song phiat uh. Ni nih lian teh guai. Pasian kammal i cih pen om sa hi lel vaw. Hong thak suak ni pen lamdang peuhmah. Sanggam a beh a saw vaw om ko pen hiah khamtung a ka Pasian nasepna khat uh hi na. Tua leh thu ngen laitak a Jesu sisan luanin ka sanggampa om hiam? Om nai lo hi mawk ai. Tua leh Jesu sisan luan ma a piang maw, luan khit ka cih takteh Jesu san luang khin mahmah khit teh ka sanggampa. Tua ciang Jesu san in huam lua. Halleluiah. A zu nekna, a phekapna, a ginat lohna, a ki-otna, a kheltatna khempeuh Jesu sisan sawp siang lah lopi cih pen hong thak suak lua i cianga, ui, i naupa, i sanggampa piangthak ei. Tua laitaka Pasian vision hong lak pai inah puankang sila biakinn a teci hong panga mu, la hong sa mu. A yanga uphuai vet lo. Tom gia ziau ni inah i khui hong sa un cin. Tua leh ka sia ka muan mahmah khat hong pai. A siate min zong gen leng, om, khat bel hong si khin in, khat bel dam lai siset inah. Sia, bangci sanggampa piangthak na, en bel kha sung a mu tai cia lawp lua e. A na piangthak kei inah, kikhel pai inah zu zong ne nawn kei a ci ding i sak leh tua thu kiza lo e. Na sanggampa bia kikhel thei dingin um keng. Suk peuhmah na sanggamnu ta si in zong siapa na phinphin ve uh ci maw. Ha, ei thungetna bang ci. Tua leh ka muan mahmah uh, tua khat, tua khit kal khat teh siapa khat hong pai leuleu. Sanggampa kikhelna, a kikhel thei ding nam hi kei, Judah Iskariot banga hell khuk sung tawh kilawm hi ta zuva ka ci ci maw. Hell khuk sung tawh kilawm hi ta ka ci ci maw. Tha ngah lo lua. Lawmnu zong a upna hong hoi ta maw. Kei zong hoi pian ta. En sanggampa piangthak cia kikhel cia bang ci. Ko bel ni thum antan zo maw. Kai in. Tua hi cianga hih cia phiat hong gen pang ni, i antan i thunget i bang khempeuh pen a kikhel nang ngen kei ni, a kikhel khin i muh nangin ngen ni. Halleluiah. A piangsa en kei ni, a piang laitak en kei ni, hong pai lai a kikhel khin mukhol ni. I muh theih dong ki-ap ni, i muh theih dong Lai Siangtho sim ni. Tua leh siapa hong paite thangah huai lo lua, a hiang Topa hopihna hong pai. Sanggampa piangthak hi. Mawk ahi ve. Ai, a kha bel ngak kul ei guai. Tua kikal pen lai kikia dekdek thei maw. Tua cia Pasian media ahi ding ka cih detna pen, i lai kiat hun pen a tangtun ma sung kingak zo lo. Bang ci leh en tua a chi ni en kha pahpah e. Tua leh a tua a kha guk bel sawt veve kha in om ing. Lamdang tak ko tungtawn a bel piangthak hi lo, ka sanggampa khat tungtawn mah bel na piangthak. Amah bang zong Kha Siangtho na lawng in a, antang a na pai in ni thum bang an na tang maw, gamlakah a hiang ngah tuan lo ve. In khem lutlut i thu hilhhilh sang kha sung pan gupna ngahsa ahih lam na la ziau le. Halleluiah. Tua khi lamah hong totpih nuam ing ei. Ka cihte hih ni bek Pasian a zang hi kei maw. Khem tawh zong kipiangthak a ni pawng sung a hiang tuni a cian kha zenzen a om leh. Tua le hong piangthak mawk e. Teci hong pang takpi ka muh dan lian a lasak bang tuni hong phawk lai ka hi ve. Zingsang phalvak tung pan laitak khang loin khuadak zel ing. Pengkul samna aw a ging hiam cin ngai ing. Ci neng nang vial hi ve. A pengkul sapna aw khong a ngaklah na hi mawk e. Piangthak siuseu in a bek lo in a tuna a mun gen dan in pawlpi nei ei. Halleluiah. Tan li bek. Halleluiah. Khut bek i Topa pahtawi ziazia dih ni. Tua men tuni in a a zak nop dia ka gen hi lo a, a piang thu ahih manin a piangthak nai lo te tuni in a pianthakna thupha tawh ciah ding hi hang. Halleluiah. Tua khit tak ciangin a khat leuleu khat vei a kong gen sawm pen hi in a, hiah Chicago a ka zinpi hi in, tua bel ahih leh amah sang siapi hi, Zolai siapi hi in a, zu ne, ne bek lo in a, a pawlpi bel tuiphum mah maw hi in a, kisuang le lai ciangah inn a huan le lo ci, a zi huansak ngiat. Ngan a suang liu le vai ve. Tua huan vet, khaini sahra a vek a hi. A zi pen piangthak ahih ciang ko kiangah hong paisim zel, hong paisim zel. Tua leh na lawmpa pianthak nang na ut takpi hiam ci, ken hih ni a mah khat na theih, Topa nong lak maw. Tua amah zong thu ngen zong kihi kei na hiang. Tua ni tak ciangin a Pasian i biak ciang i lam i dian laitak, guai lamna dianna nak thupi lua. Kha sung i bual laitak a maw, tua i lunggulh khat pen kimu lian hi ei. Halleluiah. I cisa tolhkhia hi mawk ahi ve. I lam i dian ziahziah tak haksatna pen a tolhkhia, a tolhkhia nai mawk in mawk na pek mah lo. Halleluiah. Tua ahih manin kha sung bualna bel mailamah pawi sagih, galnam sagih, khahual sagih a gen nuam lua. Hong phulphul zel in a. Tua ahih manin tua sungah i bual nak leh Topa na a na khempeuh sawp siangin i khang khat kikhom lo pen khang tawntung kikhom ding a Topa na sem mawk ahi ve. Tua leh tua banga a lawmnu tawh ko kikumin, i hih thuman puanpi tawh kei hong tuam ta, phat lo thei lo, ho, ra, ra, ba, sa, za, tai, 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 i cih sunga. Tun kong thungette uh pen ko a khui a sau detna pen, ko a khala lam nak zat kai ciang uh maw. Mimal thu kong nget uh te a sau det pen. Nan telsiam, a tua sung lian pian a, Salan 9na a neu 3na maw, Salan 22 a neu 3 ah zong Israel-te pahtawina tungah tusuk a ci ve. Thu ngen ngen ngah lo, a yang a pahtawina tung tusuk ahi ve. Phuanpia chet om ngei lo, a yang i pahtawi khala kamtuam sungah Topa hong tusuk ahi cianga tua laitak kilang hi mawk ahi ve. Kei bang pen hong awksak lian, awk lian le a khanin pen a lengkhia lian, vision hong musak maw. A khat le khat pen a zat dan kibang lo. Pawlkhat pen awk cih khawng pen khanin hi zong cincin hi khol lo in hong lak mawk ahi ve. In Pasian zat dan. Tua hi cianga tua na lam laitakin ah na lawmpa pen a lam khiukheu in mu in cin. Muh baih lopi a mitsan nelna la a zu la thawl khat thawl nih lo inn sungah huan hi kei vua cin. I lam i dian Pasian kiang i zuat pen i kha mit vak nang. Halleluiah. Paul in Efesa a lian 1 neu 18 na kha mit uh a vak nang ci ngiat ahi ve. Tua hi cianga I ngah nai lo ngen dih lo. Siapa gengen. Eden huan sung a khempeuh a cin khit teh Adam le Eva kipiangsak pan. Pasian hong koih zihziah. Halleluiah. Tua banga ka phat mawk uh tak ciangin ah tom gen ziau ni in ah, a lamdangpi in ah zan 12, khuadam mahmah zan 12 in ah hong kiphong in ah, misi om phial hiam ci ka pai leh amah na hi, zukam nam mah, ken hai khat dawn ding, nang coffee dawn ding ci, Pasian thu thum vei hong sam, tom gen ziau leng. In, a zukham loh lai tawh hong sam leh nuam ding. A yang a hen, a pianthakna na lak hi ni cia maw. Zukham in, a yang Pasian thu za nuam bilbel, in thu ngetsak zen, thum vei vilvel hong sam e, hong sap tak ciang a, tua pan a, a Kha Siangtho na sem in ah, pianthak nop dan, lampi dan pen. Zan 12 khit ta, khuazan pia sam a thum vei tak hong pai siapa pen mi mawkmawk hi lo, na ci bilbel e. En bel a tua dan a itna nei ngeungau zo zong hi lo in ah, a kha sungah i laksa khat ahih ciang upna tawh. Tua leh inn phiat ding ci mawk, a zukam nampi hi lai. Hih bang tawh bang ci ding, a thang a huai loh dan guai. A kha sung pan na lak hi ni kei leng ka inn phiat ni uh pen, na usong no set puai ci mawk, a lawm thum tawh zu na kam nam ko la pawlpi tawh va lut ta. I minthang sinte mah tawh ci hi. Dah nia nuam ah siang mah tawh a tu a zan ni bekin na pil deuh le huh i sam dih ven nei nai lomlom ci dah lua. A hiang Topa hong hopihna khat pen. Van gik vua gim in ka kiang pan, a Kawlpan gen sen la. Luta laba piahtana khawm a la ne. Ei Kawlgam a maw, lai kisuang ai ve. Mi hong pai un la na vuai nang pok hen. Eng Jesu a pen, luta mala ne piahtana khawl a khia ai ve. Halleluiah. A mi bek hong pai kei la na natna tawh na buaina, a kam namte zong pai un a ci ai ve. Tua pen, Topa phawksak ai ciang a. Aw, pawlpi a let khan le, a Jesu kiang pai him lel hi ven, Jesu in siansuah lel ding ci. In cihtaka Topa hehpihna tawh, inn hong phiat, bek tham lo a sunga a hoih lo hon khat, ai khawng a kizang hon khat na om e, khanglui tem khawng, hemkhia hal, hong iksik het lo bilbel in a, kihal ziahziah. A sawt lo a, piangthak sin a lut takpi a, gupngah kitel sinsen bek tham lo, ka muh tektek dan mah, hong teci pan cil ni bang zukham a, hong kitom phei a kisa hi ve. A hiang nak pianthak lua kisa, Topa nakpi tak zangin ka pawlpi upa muanhuai pen suak in. Tua khit teh thusuak hong ngah pat na lai. A thusuak pen bang hiam cih leh, bawngkap khat, bawngtal kap khat a hoih mahmah nei in a. Tua pen Pasian in pia khian cih na sawn. A tua tawh kivak uh hi ve. A zi a thahat mahmah pa pen, a thahat mahmah nu pen in, a zi in it e. A bawngtal. Zoso, a nunungte masa hi guai. Zukam nam khawng, Pasian a zahtak lo khawng kikhel vak lak nungdelh kul hi guai. Tua hi manin simmawh kha kei ni. Halleluiah. A sungah vanglian lua hi mawk ahi ve. Tua ciangah, den a i gen mah bangah, en bel, a mi bek hong pai vu, a lei, sum lei tawi ding khong pai kei uh, a kam namnam khong pai dah vu, a kihuai teng pai kei vu ci, Jesu in bel. A bu bakin hong pai vu, halleluiah. Tua khit teh en Kawlgam lam khongah, nang na hoih le kei sia keng cih lai kisuang ahi ve maw, signboard hoih lua, tengkawng le nga masu va ci. Nang na hoih na kei hoih ning. Hih lawmnute pau dan le, nang na hoih le kei sia sap lo tei ka kei ta. Nang na hoih nak le kei sia sap lo ka kei ta. A hiang Topa Jesu leuleu pen nang bangzah ta na siat hang kei hoih den ing. Halleluiah. Tua in hong va kap ngeungeu veve den a maw. Ei hoih mahmah lo hi ta leng maw. Topa i cih tang itna i theih teh. Tuate kei nuntakna zong ka ngaihsut ciangah ka khitui dai pahpah in maw. Ina, buan lakah lawi lo kho kai ve maw, lawi ek lakah. Lawi lak, buan lak, mi, David kumpipa in leivui pan ci, kei pen lawi ek lakah hong kilamto hi na. Hih khawng tun theih nang thuam mahmah lo in. Topa Jesu pen hoih sa lo mahmah kai ciang a maw. Tua man Topa in i cih tang it ina. Mite in i hoihna hong en bek, nang na hoih le kei sia keng ci. Jesu in nang bangzah ta na siat hang ken hong honkhia ing ci. Tuni i zak mah bang a man thu in, a man thu in, numei pasal mawhna a bawl. A man thu in, numei pasal mawhna a bawl. A mawh liuleu a muh, a man thu in den lup ding. Thuman thutak Kha Siangtho in suaktasak. Topa pen suahtakna hi den kei mawk. Tuni ei teng hih lai-ah i om theihna. Zawngthal nangawn gina a pian lohna. Nidang inah i gamah haksa lo mahmah i theih mah bangin ah paltan bek a pianna hi ve. Galkap kitum pilna kisam lo zaw deuh ahih ciangah galkap kitum. Zogam ah bang thuat pen ci paltan galkap ci. Bang hiam cih leh i nuntakna haksa lua ahih man galkap sim lo ngon kha thei om lo mah in galkap kitum ngeingai. Tua khit tak ciang i gam pen na haksa lo mahmah ahih manin ah i muhna toi lua ahih manin ah bangzah dong hiam cih leh i theihsa mah bang, Gunkhawm Khangsia khua om diam a cite hi zen hi ve maw? Tun hiah i tut liuleu bawk pen lungdam koh tak lua hi ve. Topa hong itna na sia lua mahmah hi cia, hih itna, hih itna tel pek mah leng cih bek ka lungsim om in ah. Kawlpi Khangsia khua om diam a ci ngiaute hi zen hi ve. I muhna zai loh dan. A gangpi khat bang khualzin ding hi in ah, Gunkhawm a sakol lenghawlte nong khem dei hi aw ci pah. Amah zong kiging pah ci. Kiging pah cinten khem a tuah lohna sakol leng sap ngei. A sakol lenghawlpa pen na thukhual bilbel ci. Tua a lengzawl, a sakol lengzawl ama tuahna lamah kitan kha ding ahih ciang a sakol lenghawlpa in, "U le, di bel la thai mala," ci ahih leh, "Hong khem kawh," ci pah lian ci. A khem ding bek sa maw, i dinmun tua ciang. Hin Khup Topa biakinn ama min khawng bek kisuang nawn kei maw, hiah Philadelphia. Ka khitui luang ngeu. Ei paltan tuni dong i Zogam ka cihte nai ngai zi vai gen hi keng. Tuni dong Tedim bang pen mei ngah nai lo ahi ve maw. Mei ngah lo ka cihte pongman pai nai lo zen ahi ve. Ko 2019 ciah to crusade bawl a ciah in ah. Tedim vuang pen ken mei a na man mahmah tasa, tui a man mahmah tasa lel en zong kan khol lo ve. Eng ni thum bang teh a leh ciah na hi lai mawk e. Khuan tui bang pen belkhai tawh na tansi lai mawk e. Hih hun hi zezen ta maw tawh. Hin a bang hi mawk hiam cin a hiang ka phawk khat om in ah, a kineng niamte a lamsang Topa hi. Halleluiah. Topa lapsangte. Hei Topa itna om kei leh ei a diakdiakin khatvei in thunget ni a ka gen Gentile lakah a tel pha deuhte hi ve. Niamna a thuak pha mahmahte hi phadiak hiam. Khup Topate, Carson Topate hong tun in ah Sui ha kimu ngei nai lo ci mawk ahi ve. Khup Topate bel kimu khin tuak sam in ah Khalkha bangah. Sui ha pen mu nuam pha deuh ci. Ei mite mu nuam hi ci a, a et bek tawh lungkim lo in ah. Nupite kitansi in ah tua kidial khim litlet in kigual diudeu ci. Sui ha en nuam. A et bek tawh lungkim lo in ah. Phen ngiat a va lawng ding ci mawk. I khantoh mah ding hi. Khat in phensak in va ban lawn ci zen ei. Tua leh, in tua cianga, tua a Sui ha a lawnna uh a khut nin ding ahih cianga, tua a khut a nit khak ding ci-in ah, a sawm nang ci-in, satpiang a piak leh satpiang mu ngei lo pah phot ahih cianga, vuttui khawng zang hi tam maw, in mohsan pet pah lian ci. I dinmun tua dinmun. Tua khit teh Zangkong tun cil no zong a pai masam ning pai cil lai bang ko ka tun cil lam no daina bek tawh a kihi in ah. I kikhawp ding bang i tate a sih ding a kilau mahmah hi ve maw. In hong kinen pek kha tam ci-in ah. Mi nong en e, ei Zomite ci-in ah. In, hu Chin so di, Chin po di, maten ne ci lian. Hia Zo uihte ci zen ahi ve maw. Chin so, Chin po, Zo gina lote, ten kiun ci tang hial, i theih sang paisan, i kikhop lap loh ding la kidah mahmah. Ahi hang, i gam Topan thupha hong pia in ah. Jesu in hong tawisang in ah. I Zogam Topan hong puahto kik in ah. Tuni-in a thak in ah. I om omna ah. Bang tam pen hiam cih leh Khazih galkap. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dih ni. Halleluiah. Tua manin ah meigong maw gong lo ki-en lo. Na mel hoih maw hoih lo ki-en masa lo. Na za lian maw neu ki-en lo. Pilna nei maw nei lo ki-en lo. Lungtang en Topa in eite hong lamto ta hi. Mi khat en neu en lian cih pen bang tawh kikhentat hiam cih leh pilna a nei hiam, a mel hoih hiam, a tun a sang hiam, a ngo hiam tawh ki-en lo a, kua bia hiam. Halleluiah. I biakpa thupi ahih man Topa in hong lamto hi ta hi. Tua manin ah kahtak lungdam a kahna hi. Lungdam lua mahmah hi mah hi. A lungdam lungtang Topa in thupha piak beh lai hi. Halleluiah. Tua ciangin tuni-in ah nuntakna ah dena ka cih mah. Hia kikhel ngiat tua ka hi Chicago a ka zinpipa bang kikhel ngiat in a sawt takte a bawng hong piakhia pen a zi bel Pasian hehpihna thusuak ngah khat na hi bilbel in aman it mahmah. A zi in maw, a pasal in phal zaw hi. Tua ciang a nunungte hong masak khak ding lauhuai peuhmah. Hong hat vanglak le maw, i kam namte pawl hong khauh pai mahmah ding. Zan thapai a ciak zawh dan a, zan thapai mah thu hong gengen zo ding maw kai ve. Tua le a zi in pen hih thei ki, hih kivakna hi maw ka ci-in ah. Biakpiakna ka lut le kha sung ka bual uh leh a zi in vision mu lian. Hih i pulpit ah ka bawngtal gel uh hong om in, vantungmi khat in ci pia pia, piakkhiat ding a deih hi ci, a bawngtal kap khat hong pia, ka awi dan. Khut bengin Topa pahtawi. Halleluiah. Tua hi ei, tua ahih manin tuni-in ah i muhna khel masa ding. Gambup kikhel ding i deih leh a gambup kikhel ngak lo ding. Ei i ngaihsutna khel masa ding. Innkuan kikhel ding, innkuan buppi a pianthak ma-in ah piangthak zo hi ci en na mukhol ding. Tua khit takteh i Kawlgam kikhel man kikhel khin zo hi cih pen en Pasian tung pan na mu dingin ei Pasian mediate, halleluiah. Den a i cih mah bangin Elijah in ah guah zu lo ding pen a pulak le piang mawk hi. Elisha leuleu i theihsa kialpi nakpi tak tung ahih manin ah, a sa khong ban nek uh maw, a tate sa khong ban nek laitakin bang hong gen beng bang mawk hiam cih leh a hei vai dan pen zing ciang tu bang hunin mangbu ham lawh khat pen pek khatin kizuak ding hi ci mawk hi. Pasian mipa in pulak ahih manin a um lopa kituanzan a, a um ta dingin ah tuanin piangkhia hi. Tunin kim le pam khanlawh nading mi tung kinga lo a nang tung kinga hi. I pawlpi khantoh nading pen a khan man a khan lam i muhkholh ding thupi hi. In Topa hehpihna tawh a kha sungah hong tonpih takteh dena ka cih kha phualpi ahi ding pen member tam pen hi cih lam hi lo. Member bel tam mahmah tua hong musak maw. Tua khit tak ciangin ah kha phualpi ahihna hong musak. Tua ahih manin ahi mai-in media, Pasian media tawh hong tangko khia hi ngei. Halleluiah. Tua Pasian a pen muh khit ciang hi leh i up leh upna hi nawn lo, muh mah hi. Tua khit teh den a Pasian media hi ding. Nambat nihna a beisa tawh nungta ken, tulai tawh mailam tawh nungta in. A biang thu en pak ni i theih luatsa in hong thaksuak lo mahmah in. A biang amah a guak om laitakin Pasian in nuinui khin, mi thupi suak ding, a min lian ding, leitung buppi zel ding ci nuinui khin. A biang amah le amah kithei lo em man a vul kei. Zi hong nei, a cing pha mahmah thuap thum dong a cing khat hong nei sawnsawn. Lamet om lo, a yang Pasian muhna ah kikhel tuan lo, leitung buppi ah ka thupha piakpa Abraham ci-in ah aman na mu khin. Tunin i kimuh theih man Pasian ei hong mu in nuinui ta hi. Halleluiah. Meigong taka hing ci kha kei ni, pilna nei lo ci kha kei ni. I pilna zong suang tuan kei ni. Pasian in aman hong muhte a nuinui hi ta vaw. I pawlpi muhte a nuinui hi vaw. A yang en tua mu thei lo. Tua ciah omsa khat en tel lo. Zan hala thupiang khat hong gen pang ning. Tunin Pasian hong piak zihzih a sa maw. A biang a omsa i napin aman mu thei lo. A muh masiahsiah piang tuan lo. Tua khit teh bang hi lai. Piang mahmah lo a ciah a sila nu tawh lum. Tuate hong hi toto maw. Amau a kum uh na sim ta e. Hin, a biang bang kum 100 hong nai ta, Sarah bang kum 90 hong hi ta. Lamet om sa mahmah lo ciah sila nu khawng tawh lumin a tuamtuam hong hi to ci pang ni. A tua laitak dong hon Pasian in ama muhna a na khel hi lo. Tua khit teh khangham mahmah tuak laitakin ah ta neih ding dinmun hong hi nawn mahmah lo. Tua leh a biang, Pasian niyama khat laihsak. Hih puanbuk sungah na om sa hong paikhia. Vantung en a etsak leh aksi phalua khisa tamlua pen hihte na suan na khak hi ding. Tua ni-a kipan a biang pen puanbuk sungah nuinui ta ci ve. Halleluiah. Tunin nang na innkuan mailam a hoih mahmah mu thei lo na hih ciang na innkuan a ding phun kha. Mailam a i pawlpi ding mu khol lo. Hih bang pen ken ci ngam ngiat. Ko nu le pa sang ka tate pil zaw ding, Pasian zong sathau nilh zaw ding ken a um ngiat kai ve. Hin, zan ni zong thugen tawm, bang khat in, suangpite khong hun deih tak zangsak leng, guh keu vai bang gen le pen, tha kingah mahmah ziau. Ken pen kual kapkap pian in. Ei pen model au pian. Ei anga ka up thu gen kai ciang ai bel kisuang lo. Ka bat gen hi lo. In, a tua dan, tua ahih manin i tu i tate. Tua leh, a biang pen nuinui ta, hi lel ai ve. Om nai lopi. Sarah sungah, Sarah, tua laitak Sarah i ve maw. In, i theihsa mah bangin nambat khatna i muhna laih ding, tuate i kampau laih kul maw taw. Abraham pan Abraham i theihsa hi, Sarah pan Sarah maw taw. Topa Jesu in Peter uh khel nuam ahih ciang Simon, pumpeng a kihuanghuang pan Petros, Peter suang. Tua ahih ciangin en, min phuak in David khawng phuak, hiah David, sorry, Zawtah khawng phuak maw taw, Kawlgam lam bang a pen. Zawtah khawng phuak, Peter khawng phuak in ah. Ko veng lam bang a bel Lanthi ah lutan mu khat om ve ci bang. U Peter in ah, Johan that ve ci. U Peter zong, a bang dia, zukham ci maw. Tua leh kua sai a ne ci. Ya, Mary te na ne ci son. I minte bel hoih thei mahmah maw taw. A yang ah, i min mah kinungta kha lo. A yang tuni i min hoih hoih lo phamawh masa lo in ah, i mailam mu masa ding. Halleluiah. Tua khit teh i min hoihsak ding. I pulakna thupi mahmah ahihna. Tua hin, a biangte lungkiat mahmah laitan tua aksi hong muh ni a kipan in ah, a biang in tha ngah lua in ah, nuinui ta, a min hong khel ta. A yang khat kiukiau bel, a ta neih taktak dingte bel vantung mite thum kisawl in maw. Tua bel ahih leh lungdamna khat na na ko in ah, Topa hong piak thupha bel ahih leh, A bangbang ahi zongin ah khaici tawh kipsakna khat bel kul den maw. Tua bel ahih leh i theihsa. Tuate hi la sumpi na khiat uh ciang khutbet zong pen kha ni taktak ahi ve. Hih tulai a thi ni tawh a nungtate pen sumpi kidong nak leh gelkhia. Kei bang ni dah ka pianthak mah kigelkhia. Gelkhia pah. Ka gelkhiat kei leh lah sum dongte hong pai cianga sumpi dongte tua lai i late bang pen leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci ngei kei ding hi. La bang hoih lua mah tua. Tam lua ci sawksuk leh dollar 100 dawng maw ka ci. Hi na i kei vuan na tut. En leuleu. Tam lua ka ci 50 dawng. Nang hi na i kei ve tua na kitul mawh kei dih ven ci. Ka deih bel teng khat zong si lo, ka pum ka tak. Dollar pe khat na om lai zong ka pia nuam hi. Ka pum ka tak pe nuam ci dollar khat. Na sel lua. Mailam a en thei lo a, tu laitak tawh a nungtate tua bang dan hi. Keimah mah tua ci ngei maw. Tua hi tak ciang la bang hoih thei lua e. Ei Zomite bang la kisiam mahmah, khamtung gam, ei Kawlgam khawng gam. Lunggimna huan a zong zui ning, lunggimna huan a zong zui ning, lunggimna huan a zong zui ning, lam tawntung a amah zui, zui ning. Zing ciang ka kikhop nawn tak leh, lam tawntung amah zui zui ning, zing ciang kikhop nawn lo ning ci maw. Eng a tiang e. I la hoih lo mahmah maw, nidang i pianthak mahmah tawh. Mailam tawh i nuntak kei leh, tu laitak tawh i nuntak mawk leh, i thi ni tawh hi thei lo. Lam tawntung amah zui, zui ning. Zing teh kikhawm nawn. A bang cia? Ka teci pan min hong zahpih ci maw ka hi ve. Teci pan khawng, bang khawng zahpih ciang tawh a khawlte pen mailam tawh nungta nai lo. Halleluiah. Ei pen a thih ni tawh nungta hi lo. I late na, a na khoih dan pen. No, tua khangthakte ni thei kei phial tam maw. Lungsim tul nei leng zong. Ken pen lungsim tul a ci sa e. Tul khat a ci nai maw kei. ZBC sungah maw. Lungsim tul nei leng zong. A Kawl lai ban na longta thawng ci ve. Lungtang bekbek tul khat nei leng zong. Pe hin ning ci kei va maw. Lungsim tul nei leng zong Topa kong pia khin ding hi nang, kong pia khin ding hi nang. Zani Man U le Man City kuan zo a le. Zani a i saliang nga a na muat tam. Ei pa lo. Tua ciang ei pa lo maw. Inn lam mang pen kikhop lai ta guah zu mawk ai ciang maw, tua Pasian phat khin tungah ka ngasak keu peuhmah. Kawt teltel dih maw ci maw. A tua ciang i biakpiakna kilamdang hi tai ve maw. Tua ciang mailam tawh nungta ni. Halleluiah. Tua hi na i nuntaknate sungah tua kisam den lawmnu zong hong ki-awi hi. Ka sungte pen na piangthak, a piangthakte pen ei piangthakte hong deih ve aw. Ka pianthak ma pen, ci mai ni, i dinmun teci pang to lai pak sai ni na. I gen, tua a pianthak ma bel kei nambat nihna hin sagih sungah ka lungsim neuneu e. Mel la hoih lo. Khualam a kiom kigawng lai in, samsausak lawngpen bel teng hi lai. A ka tua ciang a nungak tipin en in ka mit bel pil zen e, nungak hoih tata ngai. Kei ngaih tata na ngai lo. Amau theih loh kala vul hi den kei. Pianthak pen metsa mahmah ngei. Topan i zi ding zong ei tawh kituak khat hong paisak ve aw. Tua i cianga lungsim neu den ka nuai a khempeuh in pasal nei mang khin, zi nei mang khin, tangvalpi a dinga om hi pian ta ka ve khawta cih cianga maw. In ka vision khat pen a liat loh dan. Ken bel Sente hau mahmah i cia, Sen haute pakta zawn nuam lo lo mahmah. In Tamu lamah ken a than tama sem ngei. Tamu lam pana gel din hong malen ah tua takte Sen gamgi ah Sente i workshop a va om ding, va ki-itsak mahmah ding, Sente makpa va hi ding. Hi se ve. Pianthakna vision tua. Na nui hang no zong tua dan om ven na. Sente pen tua hau mahmah hi, tu dong zong a hau in maw. In va pai takpi e. In hi hong malen sumbawlte tawh kithuah in a khau nih khau thum Tamu a, Muli a puantente va pua in cih bang. Tua a tak a Sen gamgi ka pai taktak ding cianga Pasian hong sap nai mawk lo dia. Ka khel ling in hong sun in a ling pen sau lua in dam zo nawn lo kai lai, tun zong ama sia lai e. Ciah lo phamawh mawk e. Ka ciah inn ka tunte ni thum, ni thum ni a Gupna thugente na na om. Pasian thugente na om lian e. Tua ciangah Pasian pianthak na ding hong sam na hi mawk ven cin. Piangthak kei pen ka lungsim neu den, ei ngaihte nong ngai lo hi lai, en la dam ngaih hi den kei, kivul den kei. Tua teng tawh bangci Senhaute cih, kei Senhaute bang khatna pen Sente makpa va hi ding in ah zong hau takpi ding. Pajero, Prado, mawtaw hoih mahmah tawh hi ding in ah ka khua uh a ciah ding. Nungak hong ngai lote, hong ngai lo vialte inn mai-ah pianthak mah vision khauh tai, khauh pai le. Na gal a gilkial le an piante pawl hi lo kei a bel. Pong chocho pian ding tai ve. Tua ciang nih ka miat man bulh ding. Amah hial ah i lawm ngaih nu hong ngai lo vialte en ding. Tua ciang brake sik ding, ci ding a paisuak ding. Sum leitawi ah ka lei ka kikheuh siang uh tawh kituak a ci den a neih lam lai theih hong leitawi lote mai-ah. Tua hun lai bel, 1000 lai ciang bek hin 10000 lai om nai lo. A daldal a sum bawmpi lak to din paisan ding. Pianthak mah vision te bel sang pai tak, sang pai loh dan maw. In tua ahi zongin ah Topa in ah ka pianthak ni lian tak ciangin ah gup ngah kitel hi ta mawk ih ciang a lungdam lua, mana ken do zakam na hoih lo hang, na gawn hang. Lau ken, nungakte hong ngaih lo hang, lau ken, vantung gam mi ta te ci mawk. Halleluiah. Nuam lua, hangsan ta. Tua ca hangsan lua mahmah ta hi cianga tha ngah lua. Tua le lawi nungzui, bawng nungzui, Senhaute nung ka zuih sawm sanga Jesu nung ka zuih leh kei a dinga ka nungah hong zui om. Halleluiah. A khiatna thei nu ci. Sum nung i zuih leh sum tai mawk ei guai. Tua hi cianga numeite nung i zuih leh tai ahi a, tangval nungak i om lai khak leh i om leh maw. A hiang Jesu nungzui leng i nungzui ding om ei. Halleluiah. In tua tek i sut deudauna bel neu ci khat. Hih lawmnu tawh tua dana a kingai cinin i pianthak cianga, a nute na hong awi lua, ko zong a hiang kingai masa nai lo, ka kum uh kikhai pian e. Kum kikhaih zah bek hong dong kei un la, akpi tui lai khat nong puak uh le bel hong gen ding. In tua le, ci mai ni na, kiteng ci pak ziau ni. Kiteng in ko zong kingai thei sam. A hiang, ka kum uh kikhai kawm in kingai. Kha thum khong pen sinpi peuhmah e guai, nupa i cih zong maw. Mailam i et kei le maw buaihuai lua. Tua ciang kingai takpi a zong kiteng zong, a ko zong kingai hong zong kigawm. Hi na kha thum ciang, kha thum ciang ciang bel lem e, kikawite zong huih zong thawl lo phial ci dan. Kha li kha nga te bel i aktui dop a, i dop pen sik aktui hong suak nuam pian ta maw. A hiang a piangthak khin sam i cia. Aman bang ci mawk hiam cih leh, U Kap, en hih za gilo liang dih sa lo ci mawk hi. Mawk. En hih za gilo liang dih sa lo, lungtom tak te ci mawk. Thuak lai phot, pastor hi mawk kaih te. Tua cianga, a tua zawh kha khat khong te, zawng tak uh ci mah tua ci mawk. Zawng tak uh ci ci mawk. In tua cianga kei zong, lawng nih tong kap ta mawk ci maw, lawng khat tawh dawn loh phamawh ta e. Oi ciang, nang zong kam tam tak ci, phun hat tak ci maw tua ken ci. Lawng nih hong pai sawm leuleu ta i ciang. Tua li ci phot nei ci. In ka cih teh, ki-it taka kingai, piangthak kei leh that sinsen hi ve ung aw. A hiang kha thum khan bek ei. Tua khit teh buai den kei. A hiang mailam kaih zu leh innkuan nuam cih pen mu. Halleluiah. Tu nuam semsem. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Tua ka gen sungsun innkuan kilem lo khai lo Topa nong lemsak ding hi. Tunin kipumkhatna tawh Topa hong ciahsak ding hi. Tua man hih tu laitak tawh nungta ken. A biangin mailam tawh a nuntak theih ciangin a piang ngei lo ding ta hong nei, Isaac a nuih mai khat hong piang hi. Tua khit tak Isaac pen Pasian kal leuleu hi. Hong piakhia in a cih takteh a piakkhiat hat lam zong thupi. Lam khat pan Hebru a lian 11 sung i et takteh a biangin bang hang pia ngam hiam cih leh a om lo pan a omsak pan a si hang thosak kik ding hi. Hei, khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. A mailam mukhol ai cia pia ngam ahi ta ve. Tuate i mailam i a mukholte pen den ai cih baba lungduai, lungdam, piahtana khat a neih leh next level a dinga ka kah le hi cia man mu thei. A hiang mailam mu thei lo ta ding a bangcih mah ban hih natna tawh si pen mah ven hih ci zana suangpi teci pan a nute teci pante khawng maw tawh hi na Kawlgam lamah zong hon khat om lai ve teci pan nang pen. In tua bang hi na a mailam in khol kei peuhmah leng siang gen mahmah leng si buh ba si mai ding hi lele. A hiang mi thupi suak ding hi. Kawlgam a ding ulian khat hong suak leh Kawl lakah lungdamna thugen nading cia a neu tungah ci mai ni maw, ulian khat ding, tua ciah nai nga hi teh i pan ding ci-in ah. Ka omna uh ko tawh inn giat khua pana tua vision ahi ve. Halleluiah. Tua hi cianga hih ciang hong tung ahi ciah a dangte hong tung ding mawk ahi ve. Tun inn ah om nih numei nihte zong pen a khat pen siavuan lai pana lungdamna thugen dinga a pi-in ah tun tan sawm hong khin maw. Tua khe a neu pen bel ka lungsim ah Yangon hong suak hi-in ah ka lungsim sungah pau nam ngah ngiat tawh mission sem ding cih hong suak mawk e. In zong piang in teh, halleluiah. Biang ciah hi a ci ni en lo maw. Tua hi tak cianga mailam etna. Tua in a biang i piak ngamnate zong tua hi. Tua hi teh Joseph i lawhcinna mahmah zong ci mai ni-in ah i muh mah banga dum sung kikhia zel, thong sung kikhia zel. Aman wonji suak ding cih pen nak tel lo mahmah lel ahih ciang tua thong sungah khiatna, a mangkhiatsak pan mangngilh zezenna ten lehkaih zo lo-in ah Pasian timing pen kipelhsak tuan lo, tung baihsak zaw lai. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dih ni. Tua ahih manin tunin Pasian tawh mailam i et nak leh tu laitak i sangkah theih lo ahi zong, i manawh theih lo ahi zong, i inn neih nai lo, i lo neih nai lo ahi phial zongin, i pianthak kim nai lote patau om lo. Topa in ah maban ah hong khin dih ta hi. Tua sungin Topa in kha thusim tampi tak hong gen hi a, Joseph pen heh lo lua kisa, sanggamte tawh kimuhte bangci lai hiam cih leh, aw, note in bang hang kisuang, kei Pasian hi mawk ka hiam? Halleluiah. Upna tawh kalsuanna mailam a inkholte a kha tawh Topa in tonpih. Tua hi kei leh kiphatsakna lut pahpah. Tua hi ciangah i zekainate pen mawkna lo, a hoih pen na hi den kei. Halleluiah. Tua hi ciangah hih banga ka pian theih nadingin ah note mah zanga Topa in hong sawl hi ci. Dum ah nong khiat uh ci lo, nong zuak uh ci peuhmah lo-in ah hi ding hi. Tua ahih manin ah hong simmawh khat om leh heh kha ken, lungdam ko in. Halleluiah. Hong phuisam khat leh tua hangin kia lo ding ciang na dinmun kahto semsem ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa in ah i nuntaknate sung mailam tawh nungta ding hi hang. Ka tawpna dingin ah khat hong gen ning. A sau lo ta na guai. Tawpna pen khat ci ta ni. Tampi tak bel a suk zeizai ing, siapa mah bangin. Ahi zongin ah, a dangte Topa hong deihsak zaw hi inteh ci mai hangin ah. In tuate piahtana vai khat zong gen lai pak ni. Piahtana khat a khan tohtoh leh nang kilamto. Noah tuihual a kilap tohtoh teh tui kilam semsem, Noah te innkuan kilam. I piahtana tam semsem, lian sem. Goliath om kei leh David minthang lo ding. Tua manin piahtana pen lungdam in. Halleluiah. Tua khat gen kiau nam. Tawpna pen ah thugentehna khat hong khum ning. Hih bawlung vuatana, bawlung ukte in ah na thei lai khau tam ah, sawt mahmah ta in ah, 1900 leh ci pawl. Hih Argentina in ah World Cup a khatna ngah kum hi. Tua pen ka phawk mahmah khat, tua tawh hong khum nuam ing. Brazil tawh hi in ah final kah maw. Ko kham lamah khua khat a om in tua laitak a. In a khuazang bup in TV khat bek kinei. Video te zong maw, TV hi in ah tua TV pen black and white bek hi lai ve. Tua hi ciangah tua ni pen sawt mahmah ta ve aw. In tua ko zong lah i siam loh hangah en nuam e. In ko nga in ah tua video zungah va pai in mi zong nam ngeingai. Zan nai 10 le nai 2 a hong kilak hi in ah. Tua leh Argentina le Brazil hong kisui ziahziah ci pak ni. Kong kilaih ma a ko Argentina a gum lua e, a gum lua, ko nga tengin. Kong kilaih ma Brazil in Argentina lam goal khat khum e. A khup ciang heh lua, ka lawmpa khat bang sabuai tawh a tal tatsan zen vaw. Heh lua ciang Brazil dengdang bang dia khum ni a. Argentina kong pangpa lomlom bang dia lutsang ni a, dekdak ci mang e. Ko mang a TV sungah pen ko mang. Tua leh kong kilaih, kong kilaih khit tak ciang a, hun cin ma deuh a Argentina in Brazil lam goal khat khum. Ko teng pen video zung sungah TV sungah va diang kei ta, oi, Argentina kidin ta, kidin ta ci. Ka lawmpa khat uh pen om hithiat kei, bangmah, oi, hi ci mengmeng. Tua ciangah hih bang dan a bang ci cin. Tua leh hong kisui, hong kisui a, pastor zong hon khat om e, tua leh pastor khan lawhna bang video sung tung dek, sumpi bang dong leng kilawm tua sen tua lai. I pianthak cil lam pian, i Pasian a sep cil mawk ei ciangah. Tua leh hun man ma deuh a pen kidin maw. Tuate a chingpu minute 5 hiam khat hong lai ve, na ciamteh lai ve, Argentina te masa penpen a World Cup champion hong ngah kum hi na. Tua leh a chingpu hun man lian ding laitak lian a Argentina in Brazil lam goal khat khum. Nak nuam lua, ko teng pen diang ziahziah, zum zong om nawn lo, ka laisa Argentina ci lungdam lua, hun la man ta. Tuate ciah, ka ciah uh cianga ka lawmpa ko nga lak a li teng lawm mahmah. A lelhte la dah mahmah. A zawhte la nuam mahmah. Ahi zong ka lawmpa khat uh dai de da kei. Nang bang cina le. Belpu. A min bel ka phuah pakin maw. A min taktak gen leng hoih lo dit. Belpu a bang ci lawmlawm na le. Argentina in goal khat khum le la lungdam lo. Lel le la dah lo. Tuna goal nih goal khat a zo sitset a World Cup champion hi zen a. Bang ci melmal na le. Na khuak a bang ci a le ci ko tai huan e. Aman bang gen hiam cih leh, tua bel amah zan nia ken na en khin in hi, hong kiluen kik khin, replay hi na. Ken zan a na en khin ci leh lel dih. Peuhmah zen. Aman bel a tunga goal khat a lel phot in, tua takte khum kik de, goal nih goal khat zo dih ci, aman na thei lo khin e. Amah excite nawn lo, patau nawn lo e. Zen mahmah oi ci. Heh ding lai mawk lo oi ci amah tawh. Ko bel amah a mawhsak gawp kei hi. Tuni i nuntaknate sungah singlamteh enin a thawhkikna en leng, a kikalate pen patauh nang hi lo hi. Halleluiah. Gualzawhna tokhom hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh a tawpna kiko ni ei. Kuan zo, kuan zo, Jesu, Jesu thum vei. Tuate kuan zo kong cih kik leh ken zo, ken zo ci ding maw. Tua tawh ka hun mansak ni, siapa ap nuam hang hi. One, two, three. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. A kuan zo Jesu khut beng pahtawi ziahziah. Kuan zo, kuan zo, ken zo maw. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Kuan zo, kuan zo. Zawhna hong pia Topa phatin pahtawi ziahziah. Koi, guallelpa zong daisak ni. Kuanlel, kuanlel, Satan, Satan thum vei. Heh ngawh pian ding. Kuanlel, kuanlel. Kuanlel, kuanlel. Kuanlel, kuanlel. Guallelpa Satan hen cimi tuanzan ta hi. I biak Topan minthanna ngah ta hen. Muh ngei lo, zak ngei lo, piang ding i up loh thuphate tawh tuni a ciah liatliat in Topan thupha hong pia ta hen.